العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه قل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kedua daripada sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala yaitu sifat qidam. Jadi yang sebelumnya kita membahas tentang sifat wujud ya, semalam ya. Ingat aja masih lah. Nah, jadi sifat wujud adalah sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala dengan bersifat wujud, artinya ada zatnya. Jadi zat Allah Ta'ala itu wajib ada. Kita buliki sedikit lah. Kenapa? Karena mustahil oleh kadadanya. Beda dengan wujudnya kita. Adapun wujudnya kita, zat kita itu kada wajib adanya, tapi jaiz, harus adanya. Boleh jadi ada, boleh jadi kada ada. Tapi kalau zat Allah Ta'ala itu wajib ada. Ini bukan wajib dipikih lah. Kalau berdosa kada ada. Ini wajib di tauhid ini artinya kada mungkin tergambar oleh akal dan pikiran kita Allah itu kan ada. Jadi Allah tentu wajib adanya. Nah, jadi bagi orang yang mukmin mu'taqid, setelah meyakini bahwa Allah Ta'ala bersifat wujud ada, maka kelakuan kita itu sepantasnya untuk mengingat kepada Allah. Artinya amalan daripada sifat wujud ini adalah zikrullah, artinya ingat kepada Allah. Karena Allah Ta'ala nang mengadakan, nang menciptakan kita. Jadi kada mungkin adanya alam semesta ini terjadi dengan sendirinya. Mustahil ya lah. Pasti ada orang nang maulah, ada nang mengadakan alam ini. Nah, yang maulah dan mengadakan, menciptakan alam semesta ini adalah Allah. Jadi kemana aja kita melihat, kemana aja memandang, itu dilalah. Nang kita lihat, nang kita pandang itu dilalah. Artinya pertunjukan atas wujudnya Allah. Mengapa alam ini disebut alam? Alam ini disebut alam. Ujar ulama, li'annahu yadullu ala wujudillah. Alam itu diambil daripada alamat. Alamat itu tanda. Kenapa disambat tanda? Karena alam ini yadullu ala wujudillah, menunjuki atas adanya Allah Ta'ala. Ada? Kada mungkin ya wadai itu ada dengan sendirinya. Pasti ada nang maulah. Ketika kita melihat wadai, maka kita ingat lawan nang tukang ulah wadai. Kada mungkin wadai itu ada sendirinya. Pasti wadai itu asalnya dari mana? Dari gelapong. Nah, nang maudak ma'adun itu siapa? Acil. Berarti wadai itu diulah Acil tadi. Ingat lawan Acil. Acil itu bang siapa maulah? Nah, ya Allah. Berarti ingat lawan Allah. Maka itu telah. Jadi amalan wujud itu zikrullah. Orang bahari melatih sifat wujud amalannya ingat lawan Tuhan. Jadi duduk maungut. Ini bukan ungut-ungut burung pialing lain lah. Ini nang duduk maungut ini tafakur. Napa nang ditafakurakan alam semesta. Tafakkaru fi khalqillah. Kita disuruh oleh Nabi untuk bertafakur dengan ciptaan Allah supaya apa?
kita ingat lawan nang maulahnya. Jangan mentapakurakan zat Allah Ta'ala. Jadi nang kita pikirkan tuh ciptaannya, karena di dalam ciptaannya itu nampak sudah menunjukkan atas orang yang menciptakan, ya Allah Ta'ala tadi. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Jadi abah guru sakumpul sidin beilang lawan Syekh Abdurrahman Kufi daerah Berabaya lah, keluarga masih lawan sidin hitungan marina lah. Jadi ketika sampai ke rumah sidin beilang nih masuk. Jadi di rumah ini banyak tulisan-tulisan, gantungan-gantungan, mulai masuk di lawang di tengah rumah sampai ke dapur. Tulisannya Allah, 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 Allah. Tulisannya nih di dalam rumah. Jadi ujar abah guru manakun nih, napa nih kisahnya nih tulisannya? Napa jawaban sidin? Nang gantungan tulisan sing banyakan mungkin nih sidin. Masih aku. Beno kada ingat lawan Tuhan. Nang tulisannya ini nang diitihi sudah asmanya ya tuh masih kada ingat. Orang bahari artinya melatih supaya ingat tuh sampai kayak itu. Kita ini kada belum latihannya. Yalah hanya mendengarkan ilmunya. Nah, cuma dengan ada ilmu ini mudahan kau amal-amalkan. Orang dahulu yalah belajar tauhid, bebulan-bulan belajar sifat wujud aja, kada berpindah belum ke kidam. Kecuali sudah mendarah daging wujud tadi. Amal kita ya berapa kali tamat sudah sifat 20. Memang orang dahulu itu bukan sekadar artinya tahu hafal, tapi memang diamalkan. Bila sudah mendarah daging, amalan wujud zikrullah tadi. Nah, hanyar berpindah ke kidam, napa pulang maknanya, napa amalannya. Sudah mendarah daging hanyar berpindah. Jadi cocok aja mati bakar amat. Belajar sifat 20 lawan pakainya. Ada kita ini membaca aja satu mata. Ini ulun bacakan kan sampai 20 sifat tuntung ada 5 menit. Cuma artinya kita perlu penjelasan keterangan makna daripada sifat 20 tadi. Jadi amalannya zikrullah artinya ingat lawan Tuhan. Memang kita dahulu nang mengingat, karena Tuhan nang mengingatakan. Uzkuruni azkurukum. Ingat dia Tuhan lawan aku, karena aku nang mengingatakan. Kita kada beisi lagi ingat Tuhan nang ampun ingat ya lah, mun kita bepadah beisi ingatan syirik pulang kayaknya. Nah, jadi kita dahulu nang berikhtiar berusaha mengingatakan lawan Tuhan. Kalau zikirnya di lisan, ya nang banyak-banyak mengucap kalimat la ilaha illallah. Zikirnya tuh. Nah, lalu oleh para ulama mereka membuat tarekat-tarekat zikir tadi ya, untuk memudahkan ingat lawan Tuhan. Memang asalnya ini talqin zikir dari Rasulullah yang memberikan kepada Sayyidina Ali. Ujar Rasulullah, "Ghammid ainaika," pejamkan kedua mata engkau. Disuruh Nabi memejamkan mata. Mengapa orang mengambil talqin zikir itu berpajam mata? Memang kayak itu. Jadi membaca talqin zikir 3 kali berpajam mata, mendengarkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanya dibaca oleh nang menerima tadi. Setelah 3 kali membaca hanya berbuka mata, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu orang nang kisah mengambil talqin zikir. Nah, itu diajarkan oleh Sayyidina Ali kepada anak sidin Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, terus diajarkan kepada para tabi'in, Imam Hasan al-Basri, terus ke bawah sampai Habib Abdullah Aidus al-Akbar ya lah. Nah, lalu sidin membuat tarekat namanya tarekat Al-Aidarusiyah. Terus diajarkan lagi ke bawah kepada murid-murid sidin sampai kena kepada Imam Naqsyabandi, lalu tarekat Naqsyabandiyah, sampai kepada Syekh Abdul Qadir Jailani tarekat Qadiriyah, sampai kepada Ibrahim Al-Khalwati tarekat Khalwatiyah, sampai kepada Syekh Salman Al-Madani lalu ngaranya tarekat Sammaniyah. Ada tarekat Syajiliyah, ada tarekat Tijaniyah. Itu oleh para ulama membuat jalan-jalan tarekat-tarekat zikir ya lah. Sebenarnya tujuannya sampai untuk
sama tujuannya untuk menyampaikan hamba kepada Allah. Nah, beserta artinya cara dan kaifiat serta hitungan yang tertentu masing-masing ya. Nah, jadi amalan daripada sifat wujud tadi adalah zikrullah, artinya ingat lawan Tuhan. Lamunnya Tuhan memberi hidayah, sebenarnya mudah aja lah. Ya ujar Sayyidina Ali mungkada khilaf tuh lah, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha fi. Aku jersidin kada melihat sesuatu apapun terkecuali aku nampak melihat Allah Ta'ala padanya. Artinya alam yang dilihat, alam semesta yang dipandang, yang dilihat ini kada menghijab, kada mendinding daripada mengingat Allah, kada mendinding daripada melihat akan kebesaran Allah di situ. Nah, itu orang-orang dahulu itu sampai sekejap di mata pun kada pernah lupa lagi lawan Tuhan. Ya mudah nih kita diberi Allah taufik hidayah kawa, artinya mengamalkan sifat wujud tadi, artinya zikrullah, ingat lawan Tuhan. Nah, kemudian yang kedua yaitu sifat qidam, artinya sedia. Nah, apa arti qidam, arti sedia itu nah apa? Arti qidam ujar ulama adamul awwaliyah lil wujud. Artinya apa? Tidak ada permulaan bagi adanya Allah. Jadi Allah Ta'ala itu kadada pamulaannya. Kalau kita nih ada pamulaannya, asal kita nih ada. Dari apa kita asalnya? Daripada setitis air, yakhruju min baini sulbi wa taraib. Keluar air itu daripada sulbi laki-laki, nih yang di belakang punggung adalah lawan taraib. Taraib itu nih susu bibinian tuh taraib. Jadi asal kita dari banyu itu, mimma immahin, daripada banyu nang hina. Ya kalau nah Allah Ta'ala itu kadada berisi pamulaan, ngarannya qidam, ujar kita sedia, kadada pamulaannya. Dan sifat qidam ini termasuk sifat salbiyah. Nah, apa arti salbiyah? Sifat salbiyah ini ujar ulama allati dallat ala salbi ma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Artinya sifat yang menolak atau menafikan apa-apa yang tiada patut atau kada pantas, kada layak bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apapun yang kada patut, kada layak bagi Tuhan itu dinafikan oleh sifat salbiyah. Jadi Allah Ta'ala itu kadada awal, kadada permulaan. Jadi adanya itu ada dengan sendirinya. Beda dengan adanya alam. Alam ini diadakan, ada awal. Seandainya Allah Ta'ala itu ada awal, artinya Tuhan itu nah ada pemulaannya, berarti kan asalnya kada ada, ya kan? Amun Tuhan nih ada awal, berarti asalnya kada ada. Nah, lalu ada, berarti Tuhan itu diadakan, berhajat kepada muhdis, orang yang mengadakan. Nah, lalu orang yang mengadakan tadi pang adanya itu nah pulang berhajat pulangnya kepada orang yang sebelumnya yang mengadakan. Yang sebelumnya itu pang ada siapa mengadakan, ada lagi orang yang sebelumnya mengadakan, terus bersambung kada habis-habisannya lah. Ini ngarannya tasalsul. Dalam ilmu tauhid ngarannya tasalsul, kada ada kesudahannya. Si A ada, siapa nama adakan dari si B, B bang siapa mengadakan C, C siapa mengadakan D, terus itu tasalsul sampai terakhir Z kah? Z lah terakhir kan. Nah, sekalinya Z ini nang mengadakan si A tadi pulang, tak bulik pulang ya lah ke awal. Ini ngarannya daur, ya lah daur ngarannya. Mobilnya daurnya lalu tumbur. Nah, jadi munnya Tuhan itu baharu, artinya diadakan, maka mustahil
Tapi kenyataannya Tuhan itu kada baharu, berarti Allah Ta'ala itu qadim, Allah Ta'ala itu kidam ya Allah. Nah lalu dalilnya apa? Dalilnya ya alam semesta ini, karena adanya alam ini kada terjadi dengan sendirinya, diada-akan ya Allah. Ujar Tuhan ya Allah, am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda la yuqinun. Apakah jar Tuhan mereka itu diciptakan ketiadaan daripada sesuatu, artinya ada dengan sendirinya. Kan ada orang-orang yang kada percaya dengan qidam Allah Ta'ala, artinya adanya sendiri dengan sendirinya tuh. Apakah Tuhan ini tuh diciptakan tidak ada daripada sesuatu apapun, artinya terjadi dengan sendirinya. Kayak bumi ini ya, alam semesta ini, ada yang berkeyakinan alam semesta ini ada dengan sendirinya. Amhumul khaliqun, ataukah Tuhan mereka kan yang menciptakan diri seorang. Am khalaqus samawati wal ard, atau inya karena menciptakan langit dan bumi ini. Bal la yuqinun, bahkan mereka itu pun kada yakin dengan apa-apa yang mereka katakan. Artinya nang diyakininya pun nang bepandir tuh kada yakin juga. Nah jadi qidam ini sedia, artinya Allah Ta'ala itu kada ada pemulaannya, kada ada awalnya. Jadi adanya itu dengan sendirinya, dan adanya Tuhan itu kada didahului oleh tiada. Kalau kita makhluk alam semesta itu adanya ini itu didahului oleh tiada, didahului oleh kadada asalnya, lalu ada. Itu ngarannya hudus, lalawanannya qidam. Napa hudus tuh? Ya baharu ngarannya. Nah lamunnya Tuhan ini baharu, tentu karena ada yang membaharuakan, dan itu kada berkesudahan terus ya, tadi ngarannya tasalsul. Nah adapun dalil nakli, dalil Al-Qur'annya itu ujar Tuhan huwal awwalu huwal akhiru. Cuman nang dalil qidam ini huwal awal. Allah Ta'ala itu al-awwal, pamulaan, adanya nang kada didahului oleh tiada. Kayak apa tuh jarang? Contoh nang mudah aja, cuma hasuci pang Tuhan kaya baharu ya. Ini ulun betakon nah. Ulun menghitung misalnya mulai ibu jari. Nah, ibu jari nih, mulai ibu jari. Nah, nomor 1. Yang kedua apa? Telunjuk. Yang ketiga jari tengah, jangan dipenang jari hanto lah. Jari ulun. Nah, yang keempat jari manis, yang kelima jari kalingking. Kan menghitung tadi pemulaan dari apa? Ini nih apa artinya nih? Ibu jari, jempol atau ibu jari lah. Bapak jari mana guru aja? Nah, ibu jari. Kan ini awal kada nih? Pemulaan kada? Adalah sebelum ibu jari ini. Ini kan awal, cuma sebelumnya kada ada. Kada ada. Ini akhir. Adalah setelahnya, setelah kalingking. Nah itu contoh aja ya lah. Artinya sesuatu itu ada, cuma sebelumnya ada. Ini nang baharu, apalagi Tuhan ya lah. Jadi adanya Tuhan itu kada didahului oleh tiada. Kalau kita nih didahului oleh tiada. Wah ini kita nih ada kada? Ada. 100 tahun yang silam ada lagi kita lah. Hah? Ada lagi kita lah. Kada ada ya lah. Banyu-banyunya kan kada ada belum. Apalagi wujudnya. Berarti kita nih baharu, hudus. Artinya adanya kita nang saat ini, adanya kita nih, ada ngarannya nih ada, itu didahului oleh kadada. Kalau Allah Ta'ala keadaan adanya Tuhan itu kadada didahului oleh tiada. Paham aja lebih lah. Punya ada tiada. Tuhan ada, kita nih ada juga. Kan wujud Tuhan itu bersifat wujud, artinya ada.
Kita ini wujud aja juga ada, cuma adanya kita dengan adanya Allah itu beda. Kalau adanya Allah yang pertama itu wujudnya hakiki, nang sebenarnya ya. Kemudian Allah Ta'ala itu adanya kada didahului oleh kadada. Nah kalau kita adanya kita itu didahului oleh kadada. Jangan kita kayak kita dato kita gitu. Ya kalau itu didahului oleh kadada juga sebelumnya oleh moyang kita ya. Kayak kita 500 tahun sebelumnya ada sih dia. Jangan kayak dato moyang gitu kadada sama belum. Apalagi kita ini berarti kita ini ngarannya hudus. Nah adapun Allah Ta'ala yang kada didahului oleh tiada tadi, maka Allah itu bersifat kidam ya, sedia Allah Ta'ala. Ujar ulama lam yusbaq wujudahu adamuhu, kada didahului akan adanya Allah Ta'ala itu oleh kadadanya. Alhamdulillah. Lam yasbiq wujudahu, ada mau kada mendahului akan adanya oleh kadadanya. Tadahulu ada ya. Nah ini disebut kidam zati ngarannya. Ya kidam itu terbagi 3. Yang pertama itu kidam az-zati. Nah kidam az-zati ini kadada permulaan bagi adanya. Artinya adanya ini nah kadada awal, mun ada awal kan ada nama ulah kana pulang. Nah kada didahului oleh tiada. Ada dengan sendirinya. Itu zat Allah Ta'ala. Ada yang kedua kidam zamani. Nah, ini kidam juga cuma dari segi zaman. Arti kidam di sini terdahulu juga cuma dari segi masanya. Misal kayak pian datang ke sini tadi apabila habis isya. Nah, ada nang datang habis maghrib. Nah nang habis maghrib itu ngarannya kidam nih nyentuh. Kidam kenapa? Karena ini terdahulu masanya daripada nang habis isya. Itu kidam zamani. Yalah kidam zamani. Nah habis maghrib tadi pang datang adalah kadada. Berarti kan didahului oleh kadada juga. Itu kidam zamani. Nah yang ketiga kidam itu idafi. Nah kidam idafi ini masa adanya itu lebih banyak daripada selain dirinya. Itu kidam idafi. Seperti abah nisbah kepada anak. Berarti abah ini ngarannya kidam, anak ini ngarannya hudus. Kenapa? Karena abah tadahulu ya Allah dinisbah kepada anak. Abah lawan kai, berarti kai nang kidam pulang. Nah cuma ini bukan yang dikehendaki kidam dalam tauhid yang zati nang sifat Allah Ta'ala ada. Mustahil Allah Ta'ala. Artinya kidam zamani, kidam idafi nang didahului oleh kadada. Ujar Nabi apa? Kanallah walam yakun syai'un gairuhu. Allah Ta'ala itu sudah ada. Ini dalam hadis ya. Allah Ta'ala itu jar Nabi sudah ada, walam yakun syai'un gairuhu, dan tidak ada apapun selain dia. Jadi kadada nang ada di alam semestanya kadada. Allah Ta'ala itu sudah ada. Lalu diadakan Tuhan. Nyata makin nampak ya Allah bagi orang nang beriman dengan adanya Allah. Karena adanya ciptaannya. Amunnya Tuhan bangjer apa lamunnya alam semesta nih bang kadada Allah Ta'ala itu adalah orang misalnya betakun guru kan alam ini nah dalil menunjukkan adanya Allah Ta'ala. Lamunnya kadada alam bang adalah Allah Ta'ala. Jadi kadang ada jawabannya munnya kadada alam ikam mungkin di sini kadada nang betakun. Jadi alam ini hanya sebagai dalil. Kada menafikan ketika kadada alam lalu kadada Tuhan. Adakah kadada alam ini kada berpengaruh? Allah Ta'ala itu tetap ada. Kita misalnya berdiam di kampung sini. Orang mana sih dia tuh? Orang Sampanahan ya. Berarti menunjukkan Sampanahan itu ada.
Ya kalau lamunnya sidin kadeda bang, berarti sempanahan kadeda lah. Tetap ada. Nah, misalnya kita ulah contoh ngarannya paloy ya oleh. Orang mana paloy itu aja. Orang sampanahan. Oh, berarti menunjukkan sampanahan tuh ada, buktinya ada nih paloy. Ya kalau lah. Amunnya paloy ini bang kadeda, berarti sampanahan kadeda lah. Oh, tetap ada. Berarti kada berpengaruh adanya ke paloy ini tetap ada sampanahan kada. Alam ini ada kadeda kah? Allah Taala itu tetap ada. Jadi ujar Nabi kan Allah walam yakun syai'un ghairu. Allah Taala itu sudah ada dan tidak ada apapun selain Dia. Mudah-mudahan kita ini diberi Allah Taala taufik, diberi Allah Taala hidayah ya Allah. Namunnya sudah Allah Taala memberi nurnya kepada si hamba, maka si hamba ini sudah untung termasuk daripada orang-orang yang dipilih. Karena nur itu ada 3 macam ujar ulama. Yang pertama nurul hidayah, yang kedua nurul kifayah, yang ketiga nurul inayah. Nah, adapun nurul hidayah ketika ini dijulung kepada si hamba, maka hamba ini selamat daripada syirik. Artinya kan menggawi daripada perbuatan-perbuatan syirik. Ketika Allah Ta'ala memberi orang nurul kifayah, maka orang ini terjaga daripada dosa-dosa besar. Kalau yang pertama tadi bisa aja tagawi dosa, cuma kan disyirik, yang itu benar aja lah. Tapi kalau diberikan nurul kifayah, ini bukan syirik aja, dan seluruh dosa-dosa besar ini dijaga, dipelihara daripada itu. Ada lagi yang ketiga, nurul inayah ngarannya. Maka orang yang diberikan nurul inayah ini sudah diberikan Allah Ta'ala hatinya kadada lagi nang ada selain daripada Allah. Artinya inya hanya ingat lawan Tuhan. Jadi ada 3 nur ujar ulama ya Allah, nang Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hambanya. Nah, jadi kita ini ada cuma diadakan, asalnya kadada. Nah, asalnya kadada. Kalau Allah ada, asalnya memang sudah ada. Karena kada didahului oleh kadada. Jadi adanya kita ini huwal awalu, Allah itu yang awal. Allah Ta'ala itu dinamakan al-awwal karena semunyaan itu berasal daripada Allah. Makhluk nih alam semesta itu datang daripada Allah, asalnya berdatang. Jadi Allah itu dinamakan al-awwal. Jadi kita ini ngarannya produk Tuhan. Ya Allah. Manusia ini kan makhluk nih. Datang di mana? Datang daripada Allah. Ya Allah. Inna lillah, sesungguhnya kita ini milik Allah. Jangan kita ini produk Jepang ya Allah. Kira-kira bisa pacul sudah engseling tuhon nih. Berpuluh-puluh tahun dipakai berjalan ya Allah. Kendaranya kan berpuluh tahun ya Allah. Kada dibawa ke bengkel. Nah, jadi kidam artinya sedia, lalawanannya hudus artinya baharu, maka mustahil Allah Ta'ala itu baharu. Dalilnya mana? Dalilnya ya baharu alam. Dalilnya baharu alam nih bang dah. Jadi mulai wujud kita baka mukhalafatuhu ta'ala sampai 20, dalilnya baharu alam. Wujud artinya ada, mustahil adam artinya tiada, dalilnya baharu alam. Tidam artinya sedia, mustahil hudus artinya baharu, dalilnya baharu alam. Ini alam ini menjadi dalil akli, dalil akal ya. Nah, adapun dalil nakli, dalil Quran ya tadi huwal awalu. Mudahan dipahamakan ya lah. Nantinya tampul kita belajar sifat 20 nih, karena habis pembahasannya, karena khusus membahas masalah fikih ulang. Kan perukunan ini fikih, kenapa ada tauhid ya? Memang sebelum membahas kepada syariat itu tauhid dahulu. Kan syariat itu masalah ibadah, muamalah, menyembah lawan Tuhan. Mung kada dikenali dulu orangnya di mapa. Mung kada dipinan duit nang disembah tuh nang Allah tuh nang kayak apa gerang nang bersifat wujud kidam baka dikenali dulu orangnya. Nah, ujar Nabi awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu mengenal Allah, kenal dulu lawan Tuhan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu.
Siapa yang mengenal akan dirinya berarti akan mengenal, sungguh mengenal, ia kenal lawan Tuhannya. Jadi mengenali lawan diri dulu. Artinya nang seorang yang bersifat kekurangan, Tuhan yang bersifat sempurna. Yalah. Seorang ini jahil, Tuhan yang alim. Seorang ini fakir, Tuhan yang sugih. Amin. Seorang ini lemah, Tuhan yang kudrat. Nah, adapun orang yang mengatakan Nur Muhammad itu kadim, kita jangan langsung menyalahkan. Kita takuni dulu. Oh, Nur Muhammad itu kadimnya. Karena kadim tadi terbagi 3. Ada kadim zati, ada kadim zamani, ada kadim idafi. Kadim nang mana gerang? Nang dimaksud dengan kalimat atau ucapan nang memadahkan Nur Muhammad itu kadim. Nah, lamunnya dipadahkan Nur Muhammad itu kadim zati, tadua. Kadim zati mustahil tadua. Nah, lamunnya dipadahkan Nur Muhammad itu kadim zamani atau kadim idafi, karena Nur Muhammad ini dijadikan awal-awal pamulaan sebelum adanya makhluk nang lain. Ya kan lah, tadahulu kada? Mun tadahulu itu kadim kada? Kadim juga, cuma kadimnya zamani aja, bukan jati. Karena Nur Muhammad itu pun diada-akan. Berarti asalnya sebelumnya kada ada. Jelas kalau di dalam hadis Jabir itu, ujar Habib Ali sahibul maulid di dalam napa? Maulid sidin. Waqad akhraja Abdur Razzaq bi sanadihi an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu maqala qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya. Ujar Jabir radhiyallahu anhuma, ya Rasulullah, bi abi wa ummi, demi abah dan mama ulun. Artinya Sayyidina Jabir ini bersumpah mengatasnamakan kuitan bi abi wa ummi. Ini biasanya kalimat yang dipakai untuk sumpah itu adalah muqsambihnya tuh, itu kalimat muazzam, artinya kalimat yang dibesarkan. Wallahi, demi Allah, ya Allah, wa rabbil Ka'bah, orang bersumpah tuh kada mau sesuatu nang hina, demi kucing aja. Ada ya Allah. Bi abi wa ummi. Napa ujar Jabir, akhbirni ya Rasulullah, tolong sampaikan, kabarkan lawan ulun an awwali syai'in, tentang awal-awal sesuatu khalaqahullah yang Allah menciptakan qablal asya, sebelum adanya sesuatu ini. Apa pamulaan yang diciptakan Tuhan itu apa? Bulan kah dahulu diciptakan Tuhan? Matahari kah? Bintang kah? Atau bumi kah diciptakan? Atau langit kah dahulu? Nah, apa pamulaan yang diciptakan itu apa? Jadi sahabat nih artinya hendak tahu Allah Ta'ala menciptakan alam semesta, nang pamulaan diciptakan itu apa? Jadi dijawab oleh Rasulullah. Ujar Rasulullah, qala ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Jadi ujar Nabi wahai Sayyidina Jabir, sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan qablal asya, sebelum adanya sesuatu. Ini asya ngarannya nih. Alam semesta ini asya. Langit, bumi, bulan, bintang, matahari. Ya, termasuk napa? Lauhil mahfuz, qalam, kursi, aras. Itu, dan antara langit dan bumi itu asya. Jadi sebelum Allah Ta'ala menciptakan asya ini, napa pamulaannya? Nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu nurnya Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min nurih, ya Allah, daripada nurnya Tuhan. Cuma di sini minnya bukan litab'id lah, minnya ibtida. Kalau dipadahkan minnya litab'id nih, kalau orang belajar nahwu tuh lah, itu kayaknya bahaya pahamannya. Bisa menjadikan Nur Muhammad itu kadim zati, karena tab'id itu bahagian. Ini min nurih, minnya ibtida, artinya diciptakan, diulah daripada nurnya Allah. Nah, Pak ujar Habib Ali adalah sebelumnya fanuru hadzal habib, bermula nurnya
Al-Habib yakni Rasulullah, nurnya Muhammad SAW itu awal makhluk. Berarti makhluk ada. Makhluk diadakan juga. Cuma nur Nabi ini pamulaan sasekali nang diadakan Tuhan. Nah, awalu makhlukin baraza fil alam. Yang muncul, yang nampak, itu nur Nabi. Nah, wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam. Dan daripada nurnya Rasulullah itu tafarra'al wujud, itu berpacah-pacah oleh sesuatu yang ada, tafarra, tapancar, tahambur aja kita. Itu diciptakan apa? Ba'da khalqin. Makhluk setelah makhluk. Jadi ini fima hadatsa wa ma taqaddam, yang sudah ada ataupun yang terdahulu. Itu berataan minhu, daripada nur Nabi. Jadi nang timbul daripada nur Nabi iya nang ada di alam semesta. Ya ada. Arash, kursi, lauhil mahfuz, qalam, surga, neraka, langit, bumi, dan antara keduanya. Seberataan itu daripada nurnya Rasulullah. Ibarat wadai itulah macam-macam bentuknya, ngarannya. Berataan sumbernya satu daripada gelapung. Asalnya tuh. Nah, cuma adanya nur Nabi ini itu tetap artinya sebelumnya kadada juga. Nah, diadakan juga. Dipadahakan kidam, tapi kidamnya kidam zamani atau idofi. Nah, kalaunya Allah Ta'ala itu kidamnya zati, artinya kadada didahului oleh tiada. Ada, yalah. Ada bang. Sebelumnya tuh dasar sudah ada nih apa ya? Lam yalid walam yulad. Kalau bang Allah Ta'ala tuh ada lantaran direnakakan. Tuhan beranak. Amunnya Tuhan beranak berarti Tuhan kawin. Berarti ada kayaknya pangulunya nang menikahkan. Ya kalau siapa saksinya? Nah, lalu daurai jadinya mustahil ya lah. Tuhan beranak, lam yalid walam yulad. Mulai baharianan sudah sampai wah ini sampai akan datang lam yalid, kada beranak, walam yulad, dan kada direnakakan. Karena kalimat lam, nah ini kalau dalam ilmu alat ya lah, itu menafikan seluruh masa, menafikan seluruh zaman, yang bahari, yang apa lil madi, lil hal, istiqbal ya, itu ditolak berataan. Kalau bang Tuhan kada beranak ya bahari, kaina bisa beranak. Ya, Tuhan kada dilahirakan hari ini, bahari bang. Nah, jadi kalimat lam tuh sabiji lam tuh aja itu luar biasa, memberi pemahaman bahwa Tuhan itu kada beranak mulai bahari, ya lah sekarang dan akan datang. Ada beranak walam yulad, dan kada direnakakan. Ya, mudah-mudahan dipahamakan Tuhan ya Allah. Artinya tentang masalah sifat, kewajiban kita meyakininya daripada 20 sifat, yaitu sifat qidam, maknanya sedia. Allah Ta'ala kada ada permulaan. Nah, lamunnya kita sudah meyakini Allah Ta'ala itu bersifat qidam, kayak apa? Kita ini himungnya, gembiranya diadakan oleh Tuhan, maka amalannya orang yang sudah meyakini dengan sifat qidamnya Allah Ta'ala, yaitu syukur. Nah, apa arti syukur tuh? Ditakoni guru apa aja guru arti syukur? Tahulah, tahu ya guru nanti ke rumah ulun tepang aja. Nah, itu ngaran orang itu ya. Nah, arti syukur di sini ujar ulama ya, sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi fima khuliqa li ajlih. Nah, arti syukur itu menggunakannya si hamba ini seluruh nikmat yang Allah Ta'ala berikan untuk sesuatu apa kita dapat dijadikan untuknya. Kita nih disuruh menggunakan nikmat Allah Ta'ala untuk apa kita diciptakan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Beribadat. Nah, berarti kita gunakan seluruh nikmat tadi untuk ibadah, maka itu disebut syukur. Syukur ngarannya
Ini orang nang bersyukur adalah orang nang mengamalkan sifat kidam. Orang nang berzikir, orang nang mengamalkan sifat wujud. Ya, jadi orang nang bersyukur itu tanda orang itu mengamalkan sifat kidam. Nah, syukur kada cukup dengan lisan aja. Kalau pang ya lah dimuntong aja alhamdulillah, ya alhamdulillah. Karena ada syukur bil arkan dengan anggota. Nah, kayak pas syukur lawan anggota, nang batang tubuh kita ini digunakan untuk begawi-gawian taat, beramal-amal baik, itu syukur lawan anggota, lawan batang tubuh. Ada syukur napa bil janan, nah bil qalb artinya dengan hati. Nah, kayak pas syukur lawan hati, mahabbatullah ala ni'amihi. Hati kita ini mencintai lawan Tuhan. Jangan napa aja kita tahijab tadinding ingat nikmat aja. Ya lah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa aja yang ada kita miliki daripada nikmat itu faminallah, datangnya daripada Allah. Lamunnya kita tak pandang nikmat aja, maka kayaknya bilanya banyak hanya bersyukur. Lamun sedikit kada. Bilanya nyaman hanya bersyukur. Bilanya kada nyaman kada bersyukur. Tapi lamunnya inya memandang bahwa nikmat ini datangnya daripada Allah, banyak tak sedikit kakulihan, nyaman kah kada ka makanannya, tetap inya bersyukur karena nang inya pandang nang memberi ini siapa. Minta kalau lah. Orang tuh kenapa jadi kada ingat syukur karena tak pandang nikmatnya aja, ingat nikmatnya kada ditarusakan nang paminallahnya tuh nah. Imbah kulihan bagai banyak alhamdulillah aja. Dekat alhamdulillahnya. Kayak apa tadi aja imbah anu betimbang bepanen alhamdulillah aja. 10 ton. Alhamdulillah kan alhamdulillahnya. Imbah nang bulan dudi tahun ini kayak apanya? Ya alhamdulillah ya aja. Alhamdulillah ya aja. Ada bang nang anu 1,5 ton tak aja. Hah? Belain alhamdulillahnya ya lah. Karena ini maitihin apa nikmat tadi. Tapi lamunnya memandang bahwa nang memberi ini Allah Ta'ala, nah banyak kah sedikit kah tatap inya syukur lawan Tuhan. Imbah nyaman makanannya matahu lagi ya Allah undang. Ambah itu pulang daging. Mbah tuntum alhamdulillah ya Allah. Imbah esok hari kaya kawan pulang wak aring aja sekalinya iwaknya. Wah banyak pulang. Kayak apa aja tadi ya alhamdulillah ya aja. Kanyang aja pang juga aja. Alhamdulillah aja. Nah, lain. Jadi nang dipandang itu napa kurang nang memberi nikmat. Jar guru bahari Allah. Ada lalakian karindangan lawan bibinian. Ngan orang karindangan ini alan pada jatuh cinta. Mabok cinta nih mabok ya lah. Orang karindangan nih menyejatuh aja aja bangun. Mun mabok kada digerak lagi lah. Asik ya lah. Jadi sinang lalakian nih manggenang bibinian tu aja. Nang kayak Kais lawan Laila lah. Itu wantar kisahnya. Kais nih nah mencintai dengan Laila. Padahal Laila itu dalam kisah kan nang bungas benar kada. Cuma ngarang sudah mahabbat ya lah. Namun sudah cinta. Kenapa juga guru bahari ya lah. Anu yang cinta sudah melekat ya lah. Tahu kita yakin rasa coklat. Jadi berjalan si Kaisnya di muka rumah Laila ya lah. Kada maiti ke rumah tuh ada cangang ke atas kain namanya bulan aja cangang ke atas. Kaliwati rumahnya nih. Jadi ujar orang kan apa ikam kada maiti lawan rumah nang ikam karindangan nih rumah Laila. Kalau lainnya ada di situ kah pas parahatan membuka jendela ya lah taitihin nah tahannya seminggu. Jadi ujar si Kais kada perlu karena cukup aku melihat rembulan karena di situ sudah ada Laila. Nah, ini orang sudah mau kayak itu Nah, saya itu ya lah. Ini aja guru. Nang apa aja seinya aja anak ada. Ya kalau lah anak makan asa ada di piring nasi, nak minum asa ada di gelas. Beberapa yang mana cangang ke atas asa di atas orangnya. Bawa behiring asa di higa pulang. Bawa beti harap asa di bawah. Nah, iya bahaya nih ya lah.
Jadi ujar si Kais, tahulah kamu, debu nang menempel di sandal Laila itu lebih aku cintai daripada dunia dan seisinya. Maka ada gempangan debunya aja. Ini lain sandalnya lain. Ini sandalnya nah dipakai oleh Laila. Lalu di sandal tuh ada kalau licak di situ tuh. Nah, nang licaknya tuh nang debunya tuh itu lebih aku cintai aja guys. Nah itu nang bujur-bujur orang nang mabuk cinta tuh kayak itu tuh. Yang sudah karindangan tuh kayak itu ya lah. Debunya aja lebih aku cintai, apalagi sandalnya, apalagi orangnya kan minta. Ya bahari kisah ambil ya lah. Orang nih putus cinta ditinggalkan kawin oleh bibiniannya. Ya lalu sakit hati. Makan kada kakaruan, guring kada kakaruan. Calong mata, kurus, awak pucat muha ya lah. Ay, orang putus cinta ya tau mot nangis. Makawan nih maras melihat nih. Kuliah lihat ya kawan kada lewas nih antara dua jam kata ke rumah sakit nih Pak. Makan karuan makan lagi. Datang dibawa oleh kawan nih ke rumah guru. Nah guru tolong tambah ya kan guru ini nggak ditambahin nih Pak. Innalillah. Karena apa aja guru? Guru ditinggalkan bibiniannya kawin. Ya, maka bunyi berjanji saya hidup semati ya lah. Kau yang mulai, kau yang akhiri. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Nah, judulnya tuh. Jadi ujar guru nih menasihati. Ika masalah sakit hati jangan dicampur lawan yang lain. Mata ada haknya. Ika perlu guring, mangantuk bawa guring. Jangan di sini pang lah. Parot lapar ya Allah bawa makan karena parot ada haknya ya Allah. Amun gara-gara sakit hati lalu kada guring kada makan lagi berarti kami zalim. Ujar si guru ya Allah. Napa jawabannya orang nang sudah mabuk tadi? Bujur aja guru nang ujar bianto. Ulun hendak aja makan cuma mau makan nasi tuh rasa makan papaci guru aja. Oh ada gempangannya lah rasa makan papaci. Iwar dustanya. Ya bisa ngaran perasaan daya kalau lah. Nah, jadi orang ini hendak benar lawan bibinian tadi. Ya lah hendak benar. Lalu si bibinian tadi berkirim menjulungi sapu tangan. Nah, tolong beriakan sapu tangannya lawan si Anu. Ya lah. Pada sapu tangan nih ya tahu lagi ya Allah ngaran bakas singus kada kahitungan. Buruk sapu tangannya sudah betua-tua ya lah. Dijual kan kada payu nah hanya aja 10.000 tiga. Limbah menerima orang nang si jatuh cinta tadi ya Allah himong tuh syukur kada syukur gembiranya luar biasa. Nah ambu-ambung betani tandik bagi kisah kalau kahir nah sapu tangan Laila nah sapu tangan Laila aku diberinya nah padahal murah maka singus pulang. Kenapa? Karena inya memandang nang memberi. Nah, ini nang kita sahidnya lah memandang nang memberi ini siapa? Jangan memandang sapu tangannya, sapu tangan nang naya. Geus senang apa tadi ulah lapjan. Nah, ini kalau orang memandang nikmatnya. Tapi kalau orang memandang nang memberi nikmat pada bagaduh ya Allah, kahimungan. Artinya lamunnya hati kita tuh kayak itu lawan Tuhan. Pasti hati kita tuh himung terus, gembira terus. Karena kada memandang ingat nikmat saja ditarusakan lawan nang memberi itu siapa? Orang nang dikasihi ya lah, nang memberi itu deh. Nah, lalu hati tadi gembira himung luar biasa. Nah, itu syukur lawan Tuhan. Syukur dengan muntung alhamdulillah. Ujar si muntung nih. Hati bujur-bujur lawan Tuhan himung gembira. Nah, lalu nikmat tadi digunakan pulang untuk ibadah. Ujar Nabi at-ta'imus syakir bimanzilati sha'imis sabir. Orang nang makan syukur dengan makanan yang inya makan tadi. Artinya himung gembiranya dapat nikmat nih. Itu menempati kedudukannya seperti orang nang sedang berpuasa nang sabar menahan lapar, menahan haus. Nih di sisi Tuhan nih sama nih. Orang ini puasa sabar, inya menahan makan, menahan minum, menahan haus ya. Orang nih makannya kanyang mariga syukur lawan Tuhan sama di sisi Tuhan. Nilainya tuh kira-kira memilih nang mana pian?
Nyata ayo memilih nang nyaman. Nyata memilih nang nyaman ya lah. Ujar Imam Ghazali, la yakunu syakiran li maulahu illa idza istamala ni'matahu fi mahabbati. Kada disebut hamba itu bersyukur, artinya orang ini belum disebut bersyukur lawan Tuhan terkecuali apabila ia memakai nikmat yang Allah Ta'ala beri itu di jalan yang dicintai Tuhan, di jalan yang diridai Tuhan, dibawa beribadat. Hanyar orang ini kawan disebut syukur. Lamunnya kadang itu berarti orang tuh jadi Imam Ghazali belum disebut syukur lagi lawan Tuhan. Maka orang syukur ini ditambah oleh Tuhan. Wa apa jar Tuhan, wa ista'adzana rabbukum, ketahuilah Tuhan memberitahu pengumuman aja Tuhan, la in syakartum la azidannakum. Jika kalian itu bersyukur, la azidannakum, sungguh lamnya di situ ada gampangan tuh taukidnya la azidannakum, sungguh aku tambahi aja Tuhan, tambahi lagi oleh di mapa amannya syukur ya Allah ditambah Tuhan. Itu maf'ul bihnya dibuang tuh, la in syakartum. Nah apa kan yang disyukuri ditambah Tuhan, nikmat tadi ditambah Tuhan. Nah, mudah-mudahan kita ini masuk orang-orang yang bersyukur, hamba-hamba yang bersyukur lawan Tuhan ya Allah. Nah itu amalan daripada sifat qidam, artinya syukur lawan Tuhan. Mudah-mudahan kau mengamalkan ya Allah. Nah, kemudian sambungannya baqa, mudah-mudahan artinya disehatakan, nah, diampuni segala dosa, panjang umur, murah rezeki kau mengamalkan. Ala haziniyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.